Dydw i ddim yn teimlo'n ddiogel pan fyddai'n cerdded ar fy mhen fy hun. Nid wyf yn teimlo'n ddiogel yn fy gymuned, gyda'r nhw sydd yn effeithio ar fy hyder i fynd allan. Pan fydd pobl yn jocio am sut rydw i'n edrych, neu gweddi enwau, dydw i ddim yn teimlo'n ddiogel. Does neb i siarad â nhw am yr hyn sy'n digwydd. Mae Cyngor Caerdydd a phartneriaid eisiau i'r holl bobl ifanc sy'n byw yng Nghaerdydd deimlo'n ddiogel a bod yn ddiogel. Felly, rydym yn gweithio gyda phobl ifanc yn eu harddegau ar draws y ddinas i roi'r cynllun hwn ar waith. Mae ganddo 6 nod. Nod 1. Mae pobl ifanc yn teimlo'n ddiogel. Rydym am i wasanaethau weithio gyda'i gilydd fel bod Caerdydd yn ddinas lle gall bobl ifanc ddweud Dwi'n teimlo'n diogel. Mae'r goleuadau stryd wedi gwella. Rwy'n teimlo bod rhywun yn gwrando arno fi. Mae gen i pobl eraill fy oedi i siarad i a felly rydw i ddim yn teimlo ar fy mhen fy hun. Mae pobl yn parchu mai hwn yw fy nghymuned i hefyd.